So now guys, I wanted to show you the most expensive private mansion in Paris. Donc ici, je voulais vous montrer l'hôtel particulier le plus cher de Paris. Right in front of us is a green bridge, the Sully Bridge. I want you guys to take a look right behind the Sully Bridge. And right after we pass the bridge, I want you guys to take a look on the left side. So on the left side of the bridge, you can already see an apartment building with a round balcony right in front of us. This is the Hôtel Lambert, the most expensive private mansion in Paris. So it's going to be the very first apartment after the bridge on the left side. Donc, je voulais vous montrer donc l'hôtel particulier le plus cher de Paris. Il se trouve en face de nous. En face de nous, il y a un pont, le pont de Sully. Et si vous regardez derrière le pont sur la gauche, vous pouvez apercevoir un grand bâtiment, un grand immeuble avec un balcon semi-circulaire. Donc ce sera le premier immeuble, enfin le premier bâtiment après le pont sur la gauche, l'hôtel Lambert. So the Hotel Lambert on the left side was built in the year 1642 by the same architect and the same painter-décorateur who are also going to work later on the castle of Versailles. Louis Louveau for the architect and Charles Lebrun for the painter-décorateur. Donc cet hôtel Lambert sur votre gauche, il a été construit dans les années 1642 par le même architecte et le même décorateur qui vont aussi œuvrer un peu plus tard sur le château de Versailles, à savoir Louis Louveau pour l'architecte et Charles Lebrun pour le peintre décorateur. If you want to buy it, nothing more easy. You only need a tiny sum of 200 million euros. If you have 200 million euros lying around somewhere at home in a drawer or whatever, it is yours. Donc si vous voulez vous payer cet hôtel Lambert, si vous avez 200 millions qui traînent quelque part à la maison, dans un tiroir, dans vos poches arrière, vous pouvez vous le payer. Now, right in front of us is a very special bridge. So under this one, we don't scream. Under this bridge, we kiss. Donc juste en face de nous, on a un autre pont. Sous ce pont-là, on ne crie pas et on se fait un bisou. So the bridge in front of us is the Mary Bridge, the second oldest bridge in Paris. There's a legend saying that when you pass under the bridge, if you're directly under the bridge and you kiss your loved one under the bridge, your love is going to be as eternal as the bridge itself. So obviously I'm going to... Donc le pont Marie en face de vous, il y a une petite légende qui dit que lorsqu'on passe en dessous et qu'on est directement en dessous, si en dessous vous faites un bisou à la personne que vous aimez le plus, votre amour sera aussi éternel que le pont en lui-même. Donc bien sûr, je veux voir des bisous.